Oi mekpong, pini nangve ke Lokhi Puja kosonlo, chonghu ma chonghu un-e ho. Ai ko rongbang nangthom ta nangthom proma ho, mo ke nangtheklong te phosi aji ho he ko. Ai ko mekpong ta lahai matharang nelo ho, nongve sonson ke Lokhi Puja ke chonghu nu pu arni lo chini bo lai chonghu mang he ko. Ai ko rongbang, mo ke phosi asi ma lo ho. Ko mekpong ta tension nang neret ko, ne dolo ho, kardu bang ne dolo, kove mana regol ma chonghu mang ho pini angbong. Ai ko rongbang, mo ke itum nangtheklong te, akereng dolongle lo pu ko rongbang ho, mo ke. Hi. Tension nang neret ko, nangdim nangdim ho, netum dampo, bukli pen chini bo, koson ma. Dam theng dun pon ta. Sita ko rongbang, ne ke ko, kove arlo le, nanglo kardu nangpo, nang seng chaklo mati, ne kardu hai kove ke chini bo, nanglo kardu nangpo. Ai ko mekpong, matharang ko kardu ne dolo, kove kardu ke ne expert lo, lapen ne bukli te expert lo chini bo, nang ke bag isi ong chonol anta melo, dei, da tamang da, padang nelo. Da ante, padang nelo. Oi ko mekpong, kove te do tan ko jo. Kalang ta kalang tema, ko lapu an pen kove athe do ke langlo, ning arong selo, ko ne ke lik thai di pini ke. Ne life along ke pini anchot lang ko Lokhi Puja chonghudun ke ho first time lo. Isi belo ne ta lason lo. Kalanglo, ko rongbang kove athe ke ong ke phueng no dak ne athek lo pen ta ho. Lik thanang ko mekpong, kopai do mani, kopai sante laso kove lik longle itum ho chini bo he ko. Sita ko rongbang lason lam chingki si pathere pote mo ke phoset po itum, ling ma ling noi. O ko lata lalo mo ke phoset ji itum la ho. Oi, komatlo ne bari lo kove chonghu ke? Oi, ko rongbang, ai phone charge lok lo bo ko, damang ko suno. Let's go rongbang. Ya u. Lahai atum monit theklor theklong nangchonghu hai, sala. Nongve te mama ma chonghu ami apthup apthup di sala. Ai ko rongbang pholo bo, ne angthan mati ko, lam chingki si pathere re nu pung than mati, non phoselo ke yo. Nang join lo sala, ne pani mi lungbong lo gortis bang apsang he, so ong ya ma. Uju, ne hasi nangkoi chilok. Amin na ke plang plek ap isi hedi ke chonghu na plang plek lam chingki si pathere nu pung than mati ko non phosera phi ne hasi nangkoi chilok. Hit. Sita ko mekpong nang join ne pen lo ne hani ke gortis ne mi nangdun sa ke he, so ong ya ma. Amethang chungdek the pisi bang hasi nangkoi. Ako de mon phi nang pore ne ha chini bo. Last warning lo. Ei kumali nangtum ta Lokhi Puja mo chonghu ri ko, phoset ji chini bo he, non nephan son gortis ne mi nongbong apdun sak lo yo he, nangtum ta chonghu ri phoset po mo ke he. Tote kumali pini video bang la pajut kong nang ho, lapu rong bang ke mi longbong sut del ma bang ke sut ke dampo tho, lasi pini video bang dak masing ton kong kok po, lasi mane tum subscribe, like, share, no de hok kurang thulo.